نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة تمسك بكتاب الله وسنة رسوله حفظه وجله قربه وثوابه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم صل إلى روح مشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم وأولادنا وأولادكم وأموات المسلمين عامة ومن أمر هذا المسجد سابقا ولاحقا ومن تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah. InsyaAllah sambil kita beriktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, mungkin ada sebahagian daripada kita belum niat iktikaf. Niatkan iktikaf kerana duduknya kita akan ada nilai tambah dalam kehidupan akhirat kita insya-Allah. Iktikaf merupakan satu amalan yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih di bulan Ramadan. Lebih daripada itu bila dah masuk 10 akhir, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak waktunya itu berada di rumah Allah Subhanahu wa taala, di masjid. Baik, dalam kesempatan kali ini insya-Allah saya akan kongsikan tajuk yang diberikan adalah tajuk Ramadan Berkat Takwa Meningkat. Seperti tajuk-tajuk sebelumnya sebetulnya. Jadi tajuknya Ramadan Berkat Syahrul Mubarak, sabda Nabi. Ramadan berkat takwa meningkat. Jadi adakah keberkahan akan menghasilkan ketakwaan atau ketakwaan yang akan menghasilkan keberkahan? Dikatakan berkat Ramadan yang berkat takwa meningkat. Adakah keberkatan akan menghasilkan ketakwaan atau dibalik? Atau ketakwaan akan menghasilkan keberkatan? Tapi alhasil tajuk ini cantik susunan katanya, yakni di Ramadan yang berkat kita banyak ibadah, insya-Allah takwa kita akan meningkat. Sebab untuk memperindah kata menjadi untaian mutiara, jadi disingkatlah daripada itu. Alhasil sesungguhnya keberkahan di dalam Al-Quran banyak disebut. Allah Subhanahu wa taala banyak menyebut tentang keberkahan. Bahkan kita pun di kehidupan kita banyak meminta kepada Allah keberkahan. Betul ya? Dan itu sudah terbukti daripada makan kita, tidur kita, lepas azan kita, bahkan di bulan Rajab kita, bulan Rajab, bulan Sya'ban, semuanya minta berkat. Pusatnya nanti di bulan Ramadan. Baik. Keberkahan yang Allah Subhanahu wa taala berikan atau Allah turunkan
ini ada kalanya berkaitan dengan tempat. Keberkatan itu diletak pada tempat oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran. Allah berfirman, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin." Sesungguhnya rumah yang pertama yang dibina untuk manusia adalah yang ada di Bakkah, di Makkah, iaitu Masjid Nabawi. Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah. Mubarakan, yang di dalam Makkah itu sendiri mubarakan, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, wa hudan lil alamin, wa hudan lil alamin, dan sebagai petunjuk untuk alam. Baik. Di sini bukti bahwasanya Allah meletakkan keberkatan pada satu tempat. Ya. Dan ini bukan setakat Masjidil Haram sebetulnya. Di surah Al-Isra pun sama ya. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu. Jadi Masjidil Haram ada mubarak, Masjidil Aqsa ada barakna. Dua-dua dapat berkat. Kita nak tahu. Yang penting berkat-berkat. Apa berkat ni? Yang penting kita tahu arti dia. Berkat adalah ziyadatul khair wa numuhu. Bertambahnya kebaikan dan berkembangnya itu kebaikan. Tengok bila Allah Subhanahu wa taala meletakkan keberkatan di satu tempat yang namanya Masjidil Haram. Adakah berkembang dan bertambah kebaikan bila kita buat di sana? Betul, itu ditegaskan dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya inti daripada berkat adalah kebaikan. Yang tambah baik atau berkembang kebaikannya itu berkah. Orang yang selalunya solat 2 rakaat, pahalanya akan dilipat ganda 10 kali lipat ganda. Tapi bila dilakukan di Masjidil Haram akan berlipat ganda 100,000 kali lipat ganda. Bila dilakukan di Masjidil Aqsa berlipat ganda 500 kali. Bila dilakukan di Masjid Nabawi maka akan dilipat ganda di berapa? 1000 lipat kali ganda. Baik, ini bukti bahwasanya keberkahan itu ada. Yakni yang namanya tambah baiknya, tambah kebaikannya, berkembang kebaikannya itu memang ada, dan keberkahan itu Allah letak pada satu tempat. Sekarang Allah SWT juga meletakkan keberkahan pada individu manusia. Nanti kita balik pada doa makan. Selalunya doa makan tu berkat. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tu balik pada makanan. Jadi keberkatan ni boleh datang ke mana-mana. Tempat boleh, waktu seperti Ramadan tu boleh, bukan zakat Ramadan ya, tapi malam pun boleh, kepada individu manusia pun boleh. Macam mana kalau orang ni dapat berkat daripada Allah? Allah tegaskan dalam surah Maryam. Nanti takwa nanti ya. Ramadan berkat, takwa meningkat. Takwanya nanti, berkat dulu. Tapi adakah kita dengan dapat berkat kita akan bertakwa, atau kita perlu bertakwa baru nampak berkat, baru dapat berkat? Mana agak-agak? Dapat berkat dulu baru takwa ke? Takwa dulu baru dapat berkat? Kalau tajuknya berkat dulu baru takwa kan? Tapi kita tengoklah. Baik, sekarang kita tengok selepas Allah meletakkan keberkatan itu pada satu tempat, Allah meletakkan pada satu individu. Seorang Nabi berdoa seperti ini, wa ja'alani mubarakan aynama kuntu
wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Dan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan menjadikan aku orang yang diberkahi, diberkati di mana-mana jua aku berada. Doanya semoga saya menjadi anak yang berkat kan. Mudah-mudahan kamu jadi anak berkat. Lepas tu ayah tak perlu berkat ke? Ayah pun perlu berkat juga. Ini anak saya yang barokah ni, cucu saya yang barokah. Atuk tak perlu barokah? Perlu juga. Intinya semua manusia adalah perlu. Kita nak tahu kita ni dapat berkah ke tak? Tengok di ayat ini surah Maryam ayat 31 ya. Mudah-mudahan Allah SWT meletakkan keberkahannya kepadaku di mana jua aku ada. Wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Dikatakan bila kamu nak tahu berkat tu ada, maka diwasiatkan kepadaku bis salati, solat, waz zakati, dan zakat. Nanti solat ni solat wajib atau solat sunnah, zakat ini sedekah, sedekah wajib atau sedekah sunnah. Ma dumtu hayya, semenjak aku hidup. Jadi kalau kita nak tahu kita berkat tak berkat, kita solat ke tak solat, macam itulah. Orang yang Allah takdirkan dia solat, maknanya diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya betul lah. Sebab kenapa? Sebab al-barakah ziyadatul khair wa numuwul khair. Barakah adalah bertambah kebaikannya dan lagi berkembang kebaikannya. Maksudnya kebaikan di sini adalah kebaikan akhirat. Dengan solat ya, maka akan bertambah kebaikan orang. Ini perwakilan daripada ibadah yang lain. Maknanya apa? Maknanya kalau kita nak tahu anak kita berkat, tengok kebaikan akhiratnya. Bila akhiratnya baik, maknanya keberkahan Allah telah ada pada anak tersebut. Kalau tak perlu tak nak tengok anak, nak tengok saya sendiri, diri kita sendiri, tengok diri kita. Semakin baik ke tak semakin baik? Kalau semakin baik, maknanya apa? Maknanya ada barakah diri kita. Kalau semakin tak baik, semakin liar, maknanya Allah mencabut atau Allah tak berkehendak kita dapat berkat dalam diri kita. Mudah-mudahan kita semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga Allah Subhanahu wa taala meletakkan keberkahan pada kurniaannya yang berupa hujan. Allah Taala berfirman, ini keberkahan-keberkahan Allah Taala yang disebutkan Al-Quran, sebahagiannya saja ya. Jadi tadi yang di tempat Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, 2 ayat, sebetulnya ada ayat lain. Juga di individu seorang yang boleh didetek, boleh dibaca keberkahan itu ada ke tak ada pada individu tersebut bila kita tengok dia solat atau zakatnya. Kemudian Allah berfirman dalam surah Qaf ayat 9. Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan fa'abatna bihi jannati wa habbal hasid. Dan aku telah menurunkan daripada langit air yang diberkahi. Macam mana air yang diberkahi? Fa'ambatna bihi jannatin. Maka aku tumbuhkan dengan air tersebut jannat, tumbuh-tumbuhan, wa habbal hasid, dan pokok-pokok yang dapat dituai. Tengok air hujan berkah ke tak berkah? Dalam ayat ini berkah, tapi dengan syarat air segala sesuatu yang Allah berikan pasti ada baiknya ya, ada hikmah di sana. Tapi kalau di ayat ini diterangkan air hujan ketika turun daripada langit, kemudian turunnya tersebut menumbuhkan tumbuhan-tumbuhan atau pokok-pokok yang diambil manfaatnya oleh manusia, maka air tersebut telah diberkahi. Secara tak langsung orang, yakni air yang beri manfaat, yang mana pokok-pokok itu akan diambil oleh atau dimakan oleh binatang, haiwan, bahkan juga dimakan oleh manusia, yakni memberikan manfaat kepada selainnya. Sesuatu rizki, atau katakanlah air hujan itu rizki kan. Air hujan yang diberkahi adalah air hujan yang menumbuhkan pokok, dan pokok itu akhirnya
diambil manfaatnya oleh yang lain. Secara tak langsung, sesuatu yang beri manfaat kepada orang yang lain adalah perkara tersebut atau sesuatu tersebut disebut barokah atau diberkahi. Ini yang disebut hujan. Tapi kadang Allah kan bagi duit. Jadi kalau duit ini memberikan manfaat kepada orang lain, maknanya duit itu mubarokan juga. Duit yang berkah. Jelas ya? Jadi tak lari daripada kebaikan sudah. Sebab arti daripada barokah itu sendiri adalah ziyadatul khair, bertambah kebaikan dan berkembang itu kebaikan. Banyak lagi sebetulnya ayat mengenai keberkahan, mengenai barokat. Bahkan juga Al-Quran disebut mubarak. Wa hadza dzikrun mubarakun anzalna. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Dan ini kitab, ini zikir, ini Al-Quran adalah mubarak, diberkahi. Kesimpulannya untuk pertama ini, kesimpulannya yang pertama, kita bila nak tahu kita ada berkat tak berkat, solat, amal ibadah kita. Yang kedua, kalau nak tahu adakah kita banyak memberi manfaat kepada yang lain, ya, memberi manfaat yang kepada yang lain. Yang ketiga, sebagai bentuk kita cari berkat, ya kita datanglah tempat yang Allah berkati. Selain kita dapat berkat, ya, selain kita ada berkat diri kita, juga kita perlu untuk datang ke tempat yang ada keberkahan. Mana dia? Masjidil Haram, Masjidil Nabawi, dan Masjidil Aqsa. Di sana ada berkat Allah, datangi. Oleh sebab itu syariat Islam mewajibkan umatnya atau penganut agamanya untuk menunaikan haji dan umrah, serta menggalakkan, menyunahkan untuk ziarah Masjid Nabawi atau Masjidil Aqsa. Kemudian kalau kita nak berkat lagi, bukan sakat datangi, cari di dalam Al-Quran. Sebab orang yang membaca Al-Quran juga akan mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhasil pahala baca Al-Quran sangatlah besar, lebih-lebih di bulan Ramadan. Satu huruf yang selalunya 10 pahala, itu sunnah ya kalau di selain Ramadan, tapi di Ramadan pahalanya adalah pahala wajib. Baik. Dan bulan ini merupakan bulan diturunkan Al-Quran, hari jadi Al-Quran, diturunkan Al-Quran adalah di bulan Ramadan. Baik. Sekarang kita tengok mana yang lebih dulu, takwa dulu atau berkat dulu, atau berkat dulu atau baru dapat takwa, ya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, kalau nak tahu jawapannya lah, dalam surah Al-A'raf 96. Dalam surah Al-A'raf 96. Mana yang lebih dulu ni? Berkat atau takwa dulu? Alhasil kita makan minta berkat, itu memang ajaran Rasulullah SAW. Supaya apa? Supaya makanan kita menambah kebaikan ke atas kita. Sebab berkat kan artinya menambah atau mengembangkan daripada kebaikan. Jadi kalau kita nak tahu nasi yang kita makan, minuman yang kita minum, itu ada berkah ke tak berkah, ya tengoklah selepas makan tu. Jadi selepas makan kita tambah baik ke atau ngantuk je? Tapi iyalah, bila selepas makan kita ada semangat nak buat baik. Saya memang ngantuk Ustaz, nak tidur, tapi nanti nak tahajud. Ini barokah nasi tadi, barokah minuman tadi. Alhasil tak lari daripada makna atau arti daripada al-barokah, bertambah baik atau berkembang kebaikannya. Anak yang baik pun macam tu juga. Orang tua dah mati tapi anak terus buat baik. Saham terus dihantarkan ke orang tuanya. Ini anak yang barokah, dan seterusnya dan
seterusnya. Jadi senang jadinya. Rumah yang berkat apa Ustaz? Rumah yang membuat kita senang buat baik di rumah. Rumah barokah. Jadi senang, mudah sudah ya. Mudah mengetahui atau nak baca ini ada berkat ke tak ada berkat, macam tu. Baik kita nak baca diri kita atau nak baca nikmat Allah kepada kita. Apa nikmat Allah kepada kita? Banyak sangat. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Bila engkau nak mengira, nak menghitung, bila kamu nak menghitung, mengira nikmat Allah, niscaya kau tak akan mampu. Baik, kita tak mampu memang nak mengira nikmat Allah yang besar. Contoh nikmat yang besar, kereta. Ada kereta baru. Macam mana saya nak tahu kereta ni ada berkat ke tak ada berkat? Tengok dalam artinya. Bila kereta ini menambahkan keberkahan, kereta inilah Ustaz menghantar saya ke masjid, buat saya silaturahim, buat saya datang kenduri, walimatul urus. Ini kereta berkat. Senang bacanya. Jadi insya-Allah semuanya boleh membaca ada berkah ke tak ada berkah. Balik lagi. Balik ke mana? Balik ke at-taqwa. Jadi dalam surah Al-A'raf ini Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Ini secara umum Allah Ta'ala bukan zakat berkat satu tempat, berkat yang diturunkan air hujannya, berkat individunya, tak, semuanya akan dapat berkat. Dikatakan, dan kalau sesungguhnya penduduk satu daerah semuanya beriman kepada Allah, wattaqau, dan mereka bertakwa. Memang ini menceritakan tentang umat-umat dahulu yang disiksa, diazab oleh Allah. Kemudian selepas diazab, seandainya mereka ini ahlu daerah tadi, kawasan kampung tadi, semuanya beriman dan bertakwa kepada Allah, khususnya seperti itu. Tapi Al-Quran ini bukan diambil khususnya, tapi biumumil lafzi, dengan keumuman daripada lafaznya. Jadi maknanya bukan zakat kampung-kampung orang dulu yang tak beriman kepada Allah, tapi kampung kita juga, kawasan kita juga, kalau beriman penduduknya dan bertakwa, Allah berjanji dan menegaskan, memastikan, la fatahna alaihim barakat, niscaya pasti aku bukakan ke atas mereka keberkahan. Jadi bukan setakat barokatun satu, tak, barokat, barokah yang banyak. Tengok ni. Jadi bukan barokah individu saja, tak, bukan barokah air hujan saja, semua sekali. Kebunnya, tanahnya, rumahnya, anaknya, orang tuanya, semua akan diberkahi oleh Allah SWT dengan dua syarat, iman dan takwa. Maknanya kita kena takwa dulu. Ya, pasti takwa yang didasari iman ya. Kalau ada orang tak beriman bertakwa, ya kosong. Istilahnya dia ikut exam, ikut periksa, tapi tak register anak murid. Masya Allah, tabarakallah, takwa dirinya, suka tolong orang, suka bantu orang, tak minum arak, tak kaki perempuan, macam-macam lah dia buat. Alhasil baik perbuatannya kepada manusia. Sayang dia tak register. Jadi masuk university, ambil kertas exam, dia isi, dapat A semuanya. Lala sekali, awak dah register ke? Tak dapat sijil dia. Sama juga kalau orang, tapi walaupun tak dapat sijil, kalau di university dia dapat sijil lah. Tapi Allah SWT Ar-Rahim, Ar-Rahman, belas kasihnya itu di dunia juga, maka Allah balas kebaikannya di dunia. Di akhirat, sebab awak tak ada sijil Muslim,
sijil mukmin, maka tak masuk kawasan surga Allah Subhanahu wa taala. Seperti itu. Tapi Allah tak akan menyanyiakan orang buat baik di dunia. Memang janji Allah, siapa yang buat baik akan diberi kebaikan. Kafir ke, muslim ke, akan diberi kebaikan. Bedanya orang muslim dapat 2 kali. Berkat di dunia, kebaikan di dunianya, juga keselamatan di akhirnya. Orang kafir dia dapat kebaikan di dunia saja. Sebab syarat amanu tak ada bagi mereka. Jadi dalam ayat ini Allah SWT berfirman, dan kalau ahli penduduk kampung tersebut atau daerah tersebut beriman kepada Allah dan bertakwa semuanya kepada Allah, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, maka niscaya aku akan buka ke atas mereka barakat, keberkahan. Ini kalau kita tengok ayatnya, kalau boleh tengok surah Al-A'raf lah 96 tu ya. Sebetulnya la fatahna kalau kita baca dalam susunan bahasa Arab, grammar Arab ya. La fatahna itu fi'il fa'il. Kemudian selalunya lepas tu ada maf'ul, seperti akaltus sama kata akaltus sama kata fil madbakh, saya makan ikan di dapur. Kalau kita mat'am lah, kalau bahasa kita mat'am, fil mat'am, di kedai, restoran. Saya makan nasi ke? Saya makan nasi di restoran. Tapi kalimatnya tak. Di sini di kedainya itu didahulukan daripada apa yang dimakan. Jadi saya bukakan ke atas mereka keberkahan, bukan saya bukakan keberkahan ke atas mereka. Kan kalau ikut susunan bahasa kita, kalau makanlah, contohnya makan ya, saya makan nasi nasi apa yang sedap? Hasil nasi lah. Saya makan nasi di restoran. Tapi kalimatnya ditukar macam ni. Kalau ada orang cakap seperti ni, saya makan di restoran nasi, okey tak dengarnya? Sepatutnya kan saya makan nasi di restoran, sepatutnya macam tu. Jadi saya bukakan keberkahan ke atas mereka. Tapi ini dibalik, saya bukakan ke atas mereka keberkahan. Jadi seakan-akan kalau makan, saya makan di restoran nasi. Okey dengar? Dengarnya pelik ke tak pelik? Saya makan di rumah nasi. Weh, apa cakap ni? Itulah perbezaan ungkapan kita dan ungkapan Al-Quran. Jadi ungkapan Al-Quran tu ada takdim takhir. Ada satu yang kalau ikut aturan bahasa kita itu di depan, tapi ini letak belakang. Hebatnya Al-Quran, bila kalimat ini disusun seperti itu lebih indah dan memiliki makna khusus, takhsis dan tahsir di sana. Menghadkan, membatasi dan mengkhususkan. Beza kalau kita, macam mana kita nak mengkhususkan kalimat saya makan di restoran nasi. Apa yang khusus Ustaz? Ini tak tahu cakap je budak ni, baru belajar cakap kan. Tapi Al-Quran tak seperti itu. Jadi ungkapan yang Allah ungkapkan dalam surah Al-A'raf ini ya, saya bukakan, niscaya dan pasti saya bukakan ke atas mereka keberkahan. Tak pelik kan kita dengarnya kan? Maknanya apa? Yang dapat keberkahan ini atau yang dapat taksisnya mana Ustaz? Alaihim, ke atas mereka. Ke atas mereka saja, bukan ke atas orang lain. Apa kekhususnya? Ke atas, bila sepatutnya kalau ikut Arab yang biasa, alaihim tu berada baris terakhir, bukan baris terakhir, di urutan selepas barokat. Tapi ini diletak sebelum barokat. Maknanya apa? Ada taksis pengkhususan.
yakni pembukaan tadi hanya khusus kepada mereka. Maknanya yang lain tak dapat pembukaan. Jadi yang dapat kurniaan dibuka itu mereka saja. Siapa mereka? Amanu wattaqau. Jadi kalau orang tak amanu dan tak takau, bukan tak takau, tak itakau ya, orang tak beriman, tak bertakwa, maka tak ada pembukaan untuk mereka. Ini Allah, oleh sebab Allah mengungkapkan, orang kampung, kita memang fahamlah, satu kampung Ustaz, satu taman tun, TTDI, nak beriman kepada Allah, nak bertakwa kepada Allah semuanya, mungkin tak mungkin? Ya Allah kalau berkehendak ya mungkin, tapi ya susah juga. Kan kawasan kita kan ada yang muslim, ada yang kafir. Yang muslim pun tak semuanya solat juga. Ya kita husnuzon je lah, solat di rumah kan. Oleh sebab itu Allah SWT membukakan kepada orang yang bertakwa dan orang yang beriman sahaja. Barokat itu akan didapatkan oleh beriman, yang beriman dan bertakwa sahaja. Sebab kalimatnya alaihim tu didahulukan daripada barokatnya. Maknanya pembukaan berkah tadi hanya khusus kepada mereka yang beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah. Baik, mana akan datang keberkahan ini? Kalau kita tanya, mana nak dapat Ustaz, hidup saya dah macam ni Ustaz, mana dibuka? Allah senang. Minas samai wal ardi, daripada langit Allah bukakan, dan daripada bumi. Orang yang bertakwa, apapun yang dibuatnya nantinya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tengok dalam ayat Allah dalam surah At-Talaq ya, ayat ketiga itu atau ayat kedua akhir, yang Allah berfirman apa? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kan seperti itu kan? Ini ayat ni sebetulnya ramai yang hafal ya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah akan menjadikannya jalan keluar. Tengok takwa juga di sini. Dalam A'raf, kalau nak dapat berkat suruh takwa. Dalam bab lain, baik, keberkatan tu apa bentuknya? Makhraja salah satunya, jalan keluar daripada masalah. Kita banyak masalah, anak, cucu, isteri bermasalah, sebahagiannya lah, tak semuanya lah. Kadang bermasalah, kadang tak bermasalah. Ekonomi bermasalah, masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah kejiranan, masalah lingkungan, masalah, alhasil banyak masalah. Jalan keluar hanya Allah pastikan didapatkan dengan takwa. Yakni macam ni, kalau orang yang bertakwa senang nak dapat jalan keluar daripada masalahnya. Sebab kehidupan ni memang tempat ibtila, darul ibtila wal imtihan kan, tempat ujian dan latihan. Ini dunia. Jadi kalau nak tahu ujiannya jawapannya apa, kemudian latihannya itu seperti apa yang elok, ya satu kuncinya dalam surah At-Talaq, surah At-Talaq, ayat terakhir surah kedua dan surah ketiga tadi. Allah berfirman, siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan jadikan untuknya jalan keluar. Jalan keluar apa? Segala masalahnya. Masalah yang dihadapinya di dunia, juga masalah yang dihadapinya di akhirat. Alhasil kunci dia takwa lah kan? Takwa, dan bahkan tujuan daripada puasa itu sendiri la'allakum tattaqun. Setiap Jumat kita dengar kalimat at-taqwa. Lebih daripada itu, kita iktikaf di masjid at-taqwa ya. Mudah-mudahan kita menjadi jamaah at-taqwa yang bertakwa insyaallah. Jadi kunci dapat keberkahan tadi adalah kita beriman kepada Allah dan bertakwa. Kalau satu kampung tak dapat, satu rumah jadilah. Jangan biarkan anak kita bermaksiat. Macam mana nak dapat berkat,
nak tambah baik kehidupan kita kalau satu rumah pun tak ada yang tak bertakwa. Ingat, yang dapat keberkahan daripada Allah itu dua, iman dan bertakwa. Alaihim barakatun. Bila satu kampung kita tak mampu nak jaga, nak kontrol, nak perintah, nak arah, maka paling kurang satu rumah kita. Orang yang mengarahkan keluarganya untuk selalu patuh, taat dan menghindar daripada maksiat Allah, maka orang ini telah menuju barakat, menuju keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang bertakwa sehinggalah kita dijadikan orang yang penuh berkat insya-Allah. Barokah rumah kita, barokah diri kita, barokah harta kita, barokah anak kita, semuanya diberkahi oleh Allah SWT. Kuncinya adalah iman dan takwa. Mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan pada kesempatan kali ini. Banyak kurangnya sebetulnya, alhasil kesilapan, kekurangan atau silap dalam penyampaian atau kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Jazakumullah khairan katsira. Saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.